seisame praegu Tallinna lennujaama lennurajal. Käimas on praegu lennuraja rekonstrueerimine, mille käigus kasutatakse siis Eestis suhteliselt haruldast tehnoloogiat. Kuumutatakse üles vana lennuraja asfaltkate, lisatakse sinna täiendavaid sideaineid ja laotatakse see sama kate uuesti rajale maha. Ja täiendavalt laotatakse peale siis täiesti uus kiht uut asfalti, mis siis tagab lennurajale täiendavad vähemalt 20 aastat uut eluiga. Et praegu on siin raja peal umbes 40 ühikut tehnikat, mille hulgas on siis 3 20 meetri pikkust infrapuna kuumutit, mis kuumutavad seda asfaltkatet. Selle temperatuur tõuseb viimase kuumutusseadme lõpus kuskil 180 graadi, mis teeb sellest asfaltist sellise pehme sulavõi. Siis sõidab sealt üle üks frees, mis freesib selle pehmeks sulatatud või pehmeks soojendatud asfaldi freesib ülesse, kallutab selle järgmisse laoturisse, laotur laotab selle ilusa uue sileda kihina maha tagasi. Selle järel tuleb veel täiendav laotur, asfaldi laotur, mis paneb sinna peale veel 4 cm uut asfaldi. Lisaks olemasoleva rajakatte rekonstrueerimisele pikendatakse ka lennurada 410 meetri võrra, ehk siis peale tööde lõppu on lennuraja pikkus kokku 3480 meetrit. Tööde kestus on praeguse plaani kohaselt 2017 sügisel. Lennutegevust tööd ajal hetkeks kõik katkestata, välja arvatud siis öösiti, kui tehakse raja peal asfalteerimistöid. Päevasel ajal kogu perioodi kestel on lennujaam lennuliiklusele avatud.